أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على سيدنا محمد الرسول الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم رب اشرح لنا صدورنا ويسر لنا أمورنا wahlul 'uqdatam min alsinatina tafqahu aqwaluna. Allahumma inna na'udzubika min 'ilmin la yanfa' wa min qalbin la yakhsha' wa min nafsin la tashba' wa min da'watin la yustajabu laha. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil 'azim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Shadaqallahul azim. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, man kharaja fi talabil ilmi wa huwa fi sabilillah hatta yarji'a, aw kama qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Yang saya muliakan Tuan Imam Masjid Al-Bukhari Hafizakallah, dan yang saya muliakan ahli jawatan kuasa, para asatidz wal ustadzat, a'azzakumullahu jami'an, serta yang saya muliakan tuan-tuan dan puan-puan muslimin dan muslimat rahimakumullahu ta'ala jami'an. Alhamdulillah, puji syukur kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa ta'ala, syukur yang meliputi hati, lidah, serta jawarih dan juga perbuatan. Bersyukur khususnya nikmat iman, nikmat Islam, dan juga nikmat taufik yang datangnya daripada Allah Subhanahu wa taala, yang dengan nikmat tersebut kita dapat hadir dan berkumpul di rumahnya yang mulia ini, khususnya melaksanakan salat fardu maghrib secara berjamaah. Dan marilah kita memohon, berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala agar setiap ibadah yang kita kerjakan, khususnya salat fardu maghrib yang baru ditunaikan, ianya mendapat taufik serta diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah, kita masih lagi membicarakan tentang wasiat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkenaan dengan wajib bagi setiap hamba ini menjauhi salah satu sifat yang tercela, yaitu bakhil. Dan pada minggu sebelumnya sudah kita sebut jenis-jenis kedekut, jenis-jenis bakhil, kategori-kategori bakhil di dalam Islam. Di antaranya seseorang disebut, dihukumkan sebagai orang yang bakhil dan kedekut dalam Islam apabila ia tidak menunaikan kewajiban yang telah difardukan oleh Allah. Kemudian seseorang juga dikategorikan bakhil di dalam Islam apabila ia tidak membantu orang-orang yang fakir, orang-orang yang miskin, dan juga termasuk tidak mahu membantu keluarga yang pada saat itu memerlukan. Kemudian juga daripada kategori bakhil dan kedekut ini juga mereka yang bakhil daripada bersalawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, khususnya ketika mana mereka mendengar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan juga termasuk kategori bakhil adalah manusia ataupun seseorang yang susah, yang berat sangat lidah dia nak mengucapkan salam ketika mana berjumpa dengan sesama umat Islam. Begitu juga kategori bakhil yang sudah kita sebutkan sebelumnya. Ini yang paling buruk dan paling teruk adalah manusia yang bakhil terhadap dirinya sendiri. Jadi pada malam hari ini kita akan teruskan kepada pembahasan apakah awaqib, apakah hukuman, balasan yang akan diterima oleh orang-orang yang bakhil. Yang pertama, hirmanul jannah wa walujun nar wal iyadzu billah.
bahwa seseorang yang bakhil dan kedekut di dunia ini sehinggalah ia wafat dan meninggal dunia tidak bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah, kita perlu ingat sebagai manusia biasa yang pastinya setiap manusia ini, kata Rasulullah, kullu ibni Adam khata', pasti melakukan dosa dan maksiat, pasti melakukan kesalahan. Dan satu daripada kesalahan dan maksiat itu tadi, mungkin kita terlupa dulu ada sesuatu amalan ataupun perbuatan bakhil yang kita lakukan, sehingga sampai saat ini kita tidak bertaubat kepada Allah. Kita tidak meminta ampun kepada Allah daripada dosa tersebut. Maka tentunya dosa yang kita tidak bertaubat kepada Allah, serta yang Allah tidak hapuskan dan tak terima taubat ini tadi, akan tetap tercatat dan tertulis di dalam catatan amal manusia. Jadi jangan heran ketika 10 tahun sebelum meninggal kita baik, tapi kita lupa umur kita 20, 30 tahun, 40 tahun lepas. Dan amalan perbuatan maksiat yang kita lakukan yang dulu-dulu itu kita lupa. Dan kita tidak pula bertaubat kepada Allah. Padahal Nabi seru, wahai manusia, kata Rasulullah, tubu ilallah wastaghfiruh. Perbanyakkan bertaubat kepada Allah dan beristighfarlah. Dari hadis ini dapat difahami tak ada manusia yang tidak berdosa. Apabila manusia berdosa, apabila manusia melakukan maksiat, maka perkara yang perlu ia lakukan untuk menghapus kemaksiatan ini tadi adalah dengan bertaubat, dengan beristighfar kepada Allah. Apatah lagi maksiat itu maksiat yang kategori dosa besar. Dan menurut ulama dosa besar ini perlu sekali dengan memenuhi syarat-syarat taubat tu. Jadi Rasulullah seru kita untuk senantiasa bertaubat. Mungkin dulu 20 tahun lepas, tuan-tuan dirahmati Allah, pernah kita tahan diri kita. Kita mampu nak bantu, ada adik-beradik keluarga kita datang pada saat itu nak minta tolong. Sahabat kita nak minta tolong, betul-betul dia dalam keadaan terdesak dan memerlukan. Dan kita mampu nak tolong pada saat itu, tapi jawaban kita, tak maaflah, tak ada. Dan tentunya perkara ini tidak dibenarkan. Dosanya itu yang pertama adalah kita berdusta, bakhil, tidak mahu membantu orang yang dalam keadaan memerlukan ini tadi, sementara kita mampu. Selepas kita lakukan perbuatan tersebut, tak ada langsung rasa penyesalan, apatah lagi bertaubat dan istighfar kepada Allah. Rasa apa yang dia buat itu dah betul dah. Ini, ya mohon maaf tuan-tuan dirahmati Allah, yang saya nak sampaikan ni, jangan fikir dosa yang lama yang dah pernah kita buat tu hapus macam tu sahaja. Menurut ahli sunnah wal jamaah, dan anda belajar semuanya tuan-tuan dirahmati Allah, dosa ini tentunya akan terangkat dan terhapus di sisi Allah kalau kita bertaubat kepadanya. Memang ada di antara dosa menurut ahli sunnah wal jamaah, kalau kita tidak bertaubat dengan melakukan amalan soleh, dosa itu dihapuskan oleh Allah. Contohnya dalam firman Allah mengatakan innal hasanat yudhibna as-sayyi'at. Dan juga Rasulullah mengatakan wa atbi'is sayyi'atal hasanat tamhuha. Kebaikan itu dapat menghapuskan keburukan. Tapi kebaikan di sini menurut ulama hadis, kebaikan yang boleh menghapus keburukan itu kalau keburukan dan dosa itu dosa-dosa yang tidak berat, yang tidak besar. Adapun dosa besar tidak cukup dengan melakukan kebaikan sahaja, tapi perlulah bertaubat. Salah satu syarat sah taubat itu tuan-tuan dirahmati Allah, an-nadam. Ada penyesalan yang mendalam. Jadi bukan hanya astaghfirullah, ya Allah ampunkan dosaku, ya Allah, lidah, tapi tak ada rasa pun penyesalan tu, tak ada rasa bersalah. Dia rasa pula betul dah apa yang dia buat tu. Masya Allah. Jadi selagi dia belum bertaubat betul-betul kepada Allah,
maka tentunya kuasa dengan izin Allah yang Allah sudah sebut dalam firman-Nya, wa may ya'mal mithqala dzarratin syarran yara. Jangankan dosa besar, perbuatan buruk sebesar biji zarrah pun akan dicatat oleh Allah kalau mereka tidak bertaubat daripada amalan tersebut. Dan ingat, pernah saya sampaikan kepada kita semua, tidak semestinya apabila kita bertaubat kita sudah confirm dah Allah terima taubat saya. Belum tentu, tuan-tuan. Siapa kita? Memang kita wajib berbaik sangka kepada Allah. Salah satu sifat dan nama-nama Allah Al-Husna adalah At-Tawwab. Tapi ingat, untuk menerima taubat itu mutlak milik Allah. Kalau Allah berkehendak ya, iya. Kalau tidak, tak ada siapa yang boleh pertikai, tuan-tuan. Jadi salah satu di sini boleh jadi kemungkinan taubat kita ditolak karena kita tak ada rasa bersalah pun pada saat bertaubat tu. Kita rasa betul cuma saja nak istighfar bertaubat kepada Allah. Apa yang kita taubat tu itu soalannya. Apa yang kita istighfar tu daripada apa ni? Sebab tu istighfar ni salah satu daripada kategori doa. Inna Allah la yaqbal du'a 'abdin min qalbin ghafil lahin. Pada waktu istighfar hati kita kosong, tuan-tuan. Kita tidak hayati apa maksud istighfar tu. Kita tidak dalami, kita tidak renungi. Cuma sekadar lafaz. Allah tak terima doa orang yang hatinya kosong. Apatah lagi lalai. Hati dan fikiran lalai, lidah berdoa kepada Allah. La yaqbal. Allah tak terima ni. Na'udzubillahi min zalik. Jadi kembali kepada pembahasan kita bahawa balasan yang pertama yang akan diterima oleh orang yang bakhil, maksudnya balasan ini bagi mereka yang mati dalam keadaan belum bertaubat daripada dosa tersebut, dosa bakhil itu, atau dia bertaubat tetapi dengan kuasa Allah, Allah tak terima taubatnya. Na'udzubillahi min zalik. Seperti yang selalu saya sebut di introduction, awal mula nak kelas. Mohon kita selalu kepada Allah agar supaya ibadah dan amalan kita ini diterima oleh Allah. Ini bermakna, tuan-tuan, jangan berfikir setiap kebaikan memang Allah kata Allah balas pasti. Tapi setiap balasan yang diberi oleh Allah tu ada tak Allah terima balik? Allah terima tak kebaikan tu yang diberi balasan tu? Belum tentu. Ini dalam bab amalan soleh sahaja Allah sebut dalam surah Al-Mu'minun ayat yang ke-60 tu. Walladzina yu'tuna ma ataw wa qulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim ila akhir al-ayat. Ini banyak saya ulang ayat ni kepada kita semua. Apa kata Aisyah, ya Rasulullah, adakah ciri-ciri orang beriman dan bertakwa yang Allah sebut takut dalam ayat ni? Orang yang takut berzina kaya Rasulullah, takut meminum arak kaya Rasulullah, takut berjudi, melakukan maksiat kaya Rasulullah. La ya binta Abi Bakrin. Orang yang disebut takut kepada Allah dalam ayat ni bukan mereka takut melakukan maksiat, tapi mereka sangat bimbang dan risau. Sebab mereka adalah orang-orang yang soleh, orang-orang yang salat, berpuasa, bersedekah. Tapi dalam masa yang sama mereka bimbang dan risau. Adakah amalan ini sampai dan diterimakah oleh Allah Subhanahu wa taala? Itu sudah tentu amalan baik, tuan-tuan. Apatah lagi taubat. Ini perlu sekali pengulangan, perlu diulang, perlu mohon kepada Allah. Sampai bila? Sampai mati. Sebab kita tak tahu sejauh mana taubat kita ini diterima atau tidak oleh Allah. Memang kita tidak dibenarkan berputus asa. Qul ya ibadiyalladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Ayat ini menegaskan kepada kita, katakan wahai Muhammad, kata Allah. Kepada siapa? Kepada hamba-hambaku yang melampaui batas, yang melakukan maksiat kepadaku, kata Allah. La taqnatu. Jangan sekali-kali mereka berputus asa daripada rahmatku. Salah satu rahmat Allah dari Allah penerima taubat dan menghapuskan dosa. Kita dituntut untuk tidak putus asa. Tapi ayat ini tidak mengatakan ada jaminan kalau kamu begini, confirm dah. Sebab itu kembali semuanya kepada
kepada ilmu Allah dan bergantung keikhlasan orang yang taubat tu. Dia taubat kepada Allah tapi sombong, tapi angku, bagaimana Allah nak terima taubat tersebut. Jadi orang yang bakhil mati dalam keadaan bakhil atau pernah melakukan kemaksiatan bakhil ni, dia lupa puluhan tahun lepas dan dia belum bertaubat kepada Allah, tak ada rasa pun pernah nak bertaubat daripada dosa tu, maka na'udzubillah min zalik, ini hukumnya kepada Allah. Balasan orang yang tidak bertaubat daripada dosa bakhil ni adalah mereka diharamkan, dilarang bagi mereka ini masuk ke syurga Allah. Dan tentunya orang-orang yang seperti ini akan merasakan azab daripada Allah, khususnya azab neraka. Azab, tuan-tuan yang dirahmati Allah, bermula lagi ya, kalau kita bicara azab yang dah menuju ke alam akhirat, daripada sakarat al-maut sudah, daripada alam barzakh sudah, daripada nanti dibangkitkan pada hari kiamat dari kubur tu, ketika kita diberikan oleh Allah peluang untuk bertebaran, pergi untuk menuju ke padang mahsyar. Di sini sudah rasa ada azab yang diberikan oleh Allah, belum lagi neraka. Nah, neraka ini adalah akhir daripada hukuman. Maksudnya yang sudah ditentukan sama ada dia adalah orang yang berhak masuk ke syurga Allah atau ia adalah orang yang berhak untuk masuk ke dalam neraka Allah. Allah mengatakan, wa amma man bakhila wastaghna wa kadzdzaba bil husna fasanuyassiruhu lil usra. Rujuk ayat yang ke-10 surat Al-Lail. Surah Al-Lail. Ini surah sebelum Wadduha. Sebelum Wadduha, surah Al-Lail, kemudian baru surah Ad-Duha. Ayat yang ke-8 sampai ayat yang ke-10. Ayat ini dengan jelas mengatakan bahawa Allah berfirman, firman Allah ni ini sifatnya ancaman ya tuan-tuan, al-wa'id. Makna ancaman di sini, jangan buat benda yang Allah sebut ni, itu maksudnya. Jadi jangan kata larangan Allah tu, kalau Allah kata jangan buat, jauhi, bukan itu sahaja. Termasuk juga larangan Allah kalau Allah sebut dalam ayat Al-Quran tu sifatnya ancaman, warning. Jauhi benda tu. Itu maksudnya. Kata Dr. Wahbah Az-Zuhaili dalam tafsir Al-Munir, ada 1000 ayat yang sifatnya ancaman, yang Allah akan beri balasan bagi orang-orang yang melakukan maksiat kepada Allah. Salah satu ayat tersebut ni ayat yang ke-8 daripada surah Al-Lail sampai ayat ke-10. Apa kata Allah? Wa amma man bakhila wastaghna. Adapun orang-orang yang bakhil. Kalimat bakhil ni Allah sebut ni dalam ayat ni tuan-tuan. Ini perkara dan sifat yang sangat tercela. Orang yang bakhil kata Allah dan merasa sombong, merasa dah cukup dah, tak perlu kepada Allah. Dia merasa dah sombong cukup dengan harta benda, kemewahan yang dia ada tu, nikmat yang dia sudah ada tu. Dia tak perlu lagi dah kepada Allah. Dia rasa dah cukup dah. Ni ayat ni mengatakan orang yang sombong dan merasa sudah cukup, tak perlu kepada Allah. Masya Allah. Wa kadzdzaba bil husna, bukan hanya itu, dia juga adalah orang-orang yang mendustai perkara yang baik. Mendustai di sini apa? Orang kata, jom kita berinfak, mewakafkan harta kita di masjid, tolong orang-orang yang berjihad di jalan Allah. Dia dustai contohnya. Sampai bila? Takkan hari-hari ikut. Contoh ya tuan-tuan ya. Ini lidah ni. Pernah saya sampaikan kepada kita, kalau tak buat benda yang sunnah tu, contohnya tuntutan yang sifatnya sunnah, tak apa. Jangan keluarkan ni ucapan. Apatah lagi pengaruhi orang lain untuk jauhi perbuatan yang baik tu. Ini lagi besar dosanya. Dulu saya contohkan dalam bab korban. Tak nak korban sudah. Kalau kita rasa berkira tak apa. Walaupun kita katakan dalam jumhur ulama, pendapat ulama khususnya mazhab Syafi'i, berkorban adalah sunnah muakkad.
Tapi jangan ucapkan, awak mahal sangat daging ni. Awak mahal sangat satu bahagian ni. Awak di sini mahal sangat, apa saya pun di sini. Kita pertikai benda tu. Dah tak buat sudah. Allah nak takwa anda. Allah nak ikhlas anda. Kerelaan, keridaan anda tu mengorbankan sebahagian nikmat yang Allah bagi. Pada hakikatnya tak ada apa pun yang kita korbankan tuan-tuan, karena itu milik Allah. Yang tuan-tuan miliki selama hari ini dan hari ini itu milik Allah. Anda berikan di jalan Allah, ini bukan maknanya apa sebenarnya yang kita korbankan. Tapi betapa besarnya rahmat Allah, walaupun nikmat itu Allah yang bagi, Allah bagi tahu kepada kita itu adalah bentuk pengorbanan. Walaupun pada hakikatnya jangankan harta, nyawa dan diri kita ni semuanya milik Allah. Anda baca setiap kali salat sunnah ataupun fardu. Wajjahtu wajhiya alladhi fatara samawati wal ardh. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Ini kita berikrar. Kita mengaku di hadapan Allah, salat, ibadahku, hidup matiku, nyawaku ya Allah hanya milikmu ya Allah. Semua ini kepunyaanmu ya Allah. Betulkah secara praktisnya? Lepas solat ketika diminta untuk berinfak, tunggu dulu. Ketika diminta untuk membantu orang yang tak mampu, nanti dulu. Apa bukti ucapan kita pada waktu doa iftitah tu? Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati. Nyawa kita saja milik Allah, kita serahkan, persembahkan untuk Allah. Ini bermakna nyawa tentu jauh lebih berharga daripada harta dan duit anda tuan-tuan. Tapi kenapa ketika diminta sedikit 5 ringgit atau 1 ringgit pun kita sudah merungut, tak bagi merungut dan keluar fitnah pula. La ilaha illallah. Jagalah lidah ini ya. Jadi, kata ulama, maksud daripada ayat yang ke-10, orang yang bakhil, yang merasa sombong dengan apa yang dia punya dan mendustai perkara yang baik, perkara yang benar, maka orang-orang yang seperti ini akan dimudahkan nanti bagi Allah untuk mendapatkan kesusahan, khususnya di hari kiamat. Jadi kata ulama, khususnya Ibnul Qayyim mengatakan, maksud Allah memudahkan orang tersebut mendapatkan kesusahan, yang pertama adalah mereka ini disusahkan oleh Allah untuk mendapatkan kebaikan. Payah betul hati dia nak menerima nasihat. Payah betul dia nak jumpa jalan nak buat baik tu. Tertutup sahaja kebaikan tu. Payah dia nak jumpa. Ini salah satu maksud daripada fasanuyassiruhu lil usra. Dengan kata lain, kalau dia dah susah nak melakukan sebab-sebab kebaikan, nak jumpa perkara-perkara yang menjadikan dia baik, maka orang seperti ini, hati dia, lidah dia, fizikal dia, niat dia, mesti secara umumnya buruk belaka. Sebab tu jangan heran ada orang yang suka buruk sangka sahaja. Hati ini. Dan ini rupanya terbukti dengan apa yang disebut oleh Rasulullah. Thalatha lam taslam hadhihi al-ummah. 3 benda, 3 sifat, 3 perbuatan yang sukar sekali umatku selamat daripadanya. Daripada 3 tersebut kata Rasulullah, yang pertama al-hasad, jealous, dengki. Ini payah betul ni nak dikontrol dan nak dijaga oleh hamba Allah ni. Yang kedua, adzan, berburuk sangka. Ni, payah betul nak hilang. Kadang-kadang, ya, kita katakan kita sudah solat, kita melakukan kebaikan, tapi sifat buruk sangka. Kadang-kadang kita buruk sangka ni kepada orang tua kita sendiri, kepada pasangan kita sendiri, kepada anak-anak kita sendiri, kepada menantu cucu kita sendiri.
Kita jangan cerita orang lain dulu. Dalam keluarga kita sendiri pun kita dah banyak buruk sangka. Ini suami saya kenapa tak balik lagi ini? Ini mesti ada sesuatu nih contohnya. Istri saya nih, kenapa nih senyap saja? Kita pun dah menyangka-nyangka dah. Apakah tidak tercatatkah buruk sangka itu tuan-tuan? Buruk sangka ini satu dosa. Ya ayyuhalladzina amanu ijtanibu katsiran minadh-dhanni inna ba'dadh-dhanni itsmun, kata Allah. Sedikit saja buruk sangka itu sudah dosa di sisi Allah. Dan sedusta-dusta perkataan di dalam hati khususnya adalah buruk sangka. Dengan kata lain Rasulullah mengatakan iyyakum wa adh-dhann fa inna adh-dhanna akdzab al-ahadits. Ini maknanya kita dituntut untuk senantiasa positive thinking, berbaik sangka. Maknanya kita nahkum bidzawahir. Kita dituntut untuk menghukum sesuatu ni tadi daripada zahir tu. Bukan daripada syak wasangka di dalam batin orang tu. Karena tak ada siapa pun yang tahu. Hanya wallahu yatawallas sarair. Allah saja yang tahu hati dalam manusia ini. Kadang kita nampak di luarnya orang ni memang buruk. Ternyata dalam hati dia tidak seperti apa yang kita lihat. Tuan-tuan. Sebab tu jangan judge sesuatu itu by covernya. Betul tak tuan-tuan? Jadi kena isi buku itu dibaca betul-betul. Jangan hanya cover saja. Tak okey ni. Tengok betul-betul. Hayati dulu isi yang kita baca tu. Jadi kita memperhatikan orang lain pun seperti itu. Tak kira dia adik-beradik kita, ke keluarga kita, orang lain. Jangan letakkan buruk sangka ni. Ini muslihat syaitan. Tak pasal-pasal jadi catatan keburukan, tuan-tuan. Saya yakin dan pasti kita semua pasti nak bersih ketika meninggalkan dunia ini. Tapi bayangkan setiap hari buruk sangka ni selalu saja kita lakukan. Itu baru dosa buruk sangka, tuan-tuan. Belum lagi saya katakan dosa mengumpat dan lain sebagainya. Mampukah amal ibadah kita yang kita buat selama hari ini untuk mengcover ataupun menghapus dosa-dosa ni? Saya katakan sekali lagi, dosa besar khususnya ini perlu dan wajib dengan taubat nasuha. Taubat nasuha. Taubat ini khususnya adalah amalan yang dituntut melalui hati. Itu yang salah satunya syarat sah taubat tadi, menyesal. Al-i'tiraf, mengaku perbuatan kita tu salah, mengaku. Itu maksudnya. Dan berazam, saya tak akan buat dah. Berazam, kita tinggalkan serta-merta. Dan dalam masa yang sama kita merasa takut dengan ancaman dan azab Allah. Masa kita bertaubat tu kita bayangkan dan kita rasakan betapa dahsyatnya azab dan kemurkaan Allah. Ini perlu ada, kata Al-Imam Al-Ghazali, ketika mana kita bertaubat. Jadi, yang pertama, maksudnya seseorang yang bakhil, yang merasa sombong, sudah rasa cukup dah, tak perlu kepada orang lain, tak perlu kepada Allah dah. Dia rasa dah cukup perfect dah. Dan dia juga mendustakan perkara yang benar. Maka ada dua keburukan yang akan dimudahkan oleh Allah bagi hamba ni, kata Ibnu Al-Qayyim. Keburukan yang dimudahkan oleh Allah yang pertama adalah tertutup jalan dan pintu kebaikan di mata hati dan mata yang ada di muka ni. Kata Khalid bin Mu'adz dalam tafsir At-Tabari, mata penglihatan manusia ini ada 4. 2 mata untuk dia melihat bab dunia, untuk dunianya. 2 lagi mata ainul absar, itu absar al-qalbi, mata hati. Ini untuk melihat akhirat. Tetapi manusia yang tidak ada ilmu, tentunya mereka abaikan 2 mata penglihatan yang untuk kebaikan akhirat ni tadi. Selalu dia ukur segala sesuatu itu dengan penglihatan duniawi sahaja. Sebab tu
ulang sekali lagi kepada kita semua, menuntut ilmu agama Allah ni bukan sesuatu perkara yang boleh anda compromise, anda boleh tawar-menawar, tak. Kalau saya katakan jangan makan 3 hari, boleh tuan-tuan? Oh, mana boleh, itu kan keperluan hidup. Tuan-tuan jangan tidur, lihat sempat tidur di rumah tuan yang ada atap. Oh, mana boleh, saya tak boleh kena panas, tak boleh kena hujan. Tapi kenapa pada waktu majlis ilmu, jom kita majlis ilmu, oh tak pasak dulu, besoklah lusa, nanti. Roh kita perlu ilmu. Roh kita perlu makan. Tapi kita abaikan. Wal'iyadzubillahi, wal'iyadzubillah min dhalik. Yang kedua, an yahula bainahu wa bainal jaza' al-aisar kama hala bainahu wa baina asbabi. Orang yang bakhil dan merasa sombong dengan apa yang dia miliki ini, maka Allah akan halangi dia untuk mendapat balasan kebaikan. Mana sukar dia nak melakukan amal ibadah, yang amal ibadah ni balasannya adalah kebaikan. Dengan kata lain, dia payah nak berbuat baik. Payah betul dia nak berbuat baik, nak mendapat balasan yang mudah. Contohnya pada hari kiamat. Ini kan kita yakin dalam firman Allah, Maliki Yaumiddin. Kalau kita betul-betul hayati ini ayat Maliki Yaumiddin, sedarlah kita. Memang mahkamah dunia ini sukar kita nak dapatkan betul-betul adil dan perfect, tuan-tuan. Bahkan takkan mungkin. Karena yang perfect, yang sempurna, hanya mahkamah Allah sahaja. Jangan berkecil hati. Kalau di dunia ini kita dizalimi oleh orang lain, kita tidak mendapat hak kita, jangan lupa Allah la ta'khudhuhu sinatu wala naum. Allah melihat dan mengawasi. Ada mahkamah Allah nanti, satu makhluk pun tidak ada yang boleh memberikan apa saja pembelaan kepada hamba ni. Dunia mungkin anda boleh sewa lawyer yang paling mahal dan famous, tapi di akhirat sama sekali tidak. Bahkan syafaat Nabi Muhammad SAW pun baru boleh berlaku, itu pun dengan izin Allah. La yashfa'u indahu illa biizni. Tak ada siapa yang boleh memberi syafaat kepada mana-mana makhluk pada hari kiamat kecuali dengan izin Allah. Ni balasan dia nanti di hari akhirat. Sukar dia akan mendapatkan kebaikan, balasan kebaikan daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang kedua, balasan dan hukuman bagi orang yang bakhil dan kedekut, khususnya mereka yang mati tidak bertaubat daripada perbuatan dosa ni tadi, adalah al-halak wa nuzul al-uqubah. Orang yang bakhil adalah kategori manusia yang binasa di sisi Allah. Binasa apanya? Binasa kehidupan dunia dan akhiratnya. Wal'iyadzubillah min dhalik. Apa kata Rasulullah? Riwayat Abdullah ibn Umar. Rasulullah SAW mengatakan, thalathu muhlikat, wa thalath munjiyat, wa thalath mukaffirat atau kaffarat, wa thalath ad-darajat. Ada 3 perkara yang membinasakan manusia. Juga ada 3 perkara yang menyelamatkan manusia. Ada juga 3 perkara yang menghapuskan dosa-dosa manusia. Ada juga 3 perkara yang mengangkat darjat manusia. Adapun 3 perkara yang membinasakan manusia, tak kiralah manusia tersebut nampak zahirnya soleh, tapi dia tak bertobat daripada 3 perkara ini manusia yang binasa di sisi Allah. Wal'iyadzubillah min dhalik. Siapa? Yang pertama, syuhun muta'un. Manusia yang sangat bakhil dan kedekut. Saya ulang tuan-tuan, jangan lupa pelajaran yang kemarin, minggu lepas, jenis-jenis bakhil tu. Termasuk mendengar nama Nabi, bersolawat, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Ketika berjumpa kepada semua umat Islam, sebut Assalamualaikum warahmatullah.
Makin panjang jawabannya, makin panjang salamnya, makin besar dan baik pahalanya. Tak nak buat, kedekut kita ni tuan-tuan. Yang kedua yang membinasakan, kata Rasulullah dalam hadis ini, hawa muttaba'un. Manusia yang terlampau taat dan tunduk kepada hawa nafsu. Keinginan syahwat yang sifatnya duniawi. Jadi syahwat manusia ini tuan-tuan, maknanya manusia ini diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala daripada yang pertama, maksudnya ada 5 unsur penciptaan manusia. Unsur yang pertama adalah badan dan fizikal. Unsur yang kedua adalah akal dan hati. Unsur yang ketiga adalah syahwat dan hawa. Syahwat dan hawa ini ada 3. Ada syahwat yang sifatnya seperti binatang liar dan buas. Ada dalam diri manusia tuan-tuan. Tuan-tuan tak boleh buang. Kita dituntut untuk tarbiyah, didik nih. Dengan ilmu dan iman tentunya. Karena kita tak boleh hilangkan. Itu sudah unsur fitrah diciptakan oleh Allah. Sebab tu kita diuji oleh Allah. Sebab tu manusia ini menurut sebagian ulama apabila dia mampu kontrol semua ni, maka mereka lebih baik daripada malaikat. Lebih baik daripada malaikat dari unsur apa? Bukan amalan, tapi daripada segi unsur penciptaan. Tentunya malaikat diciptakan oleh Allah tanpa ada syahwat. Jadi mereka tidak perlu bersusah payah untuk menundukkan syahwat mereka. Karena tak ada syahwat para malaikat. Manusia dibekalkan oleh Allah syahwat tu. Maknanya lebih berat lagi taklifnya. Maknanya kalau kita mampu menghadapi dan juga menundukkan syahwat yang buruk ni, dengan izin Allah, Allah akan angkat darjat kita. Jadi syahwat manusia ni ada 3 jenisnya tuan-tuan. Yang pertama syahwat as-sab'iyah, binatang buas. Apa sifat binatang buas tuan-tuan? Tak ada langsung belas kasihan ke orang. Tak ada peri kemanusiaan. Walaupun sesama manusia dia anggap bukan manusia. Hati kejam. Betul tak ini dilakukan oleh binatang buas? Singa nampak di hadapan dia. Mangsa dia ada belas kasihan dia tuan-tuan. Saya mau tanya dulu. Tak ada langsung belas kasihan. Ini ada pada diri manusia. Dan memang anda dapat saksikan hari ini betapa hilangnya kemanusiaan manusia ini. Tengok dia bunuh merata-rata manusia. Sana sini perang. Bahkan kemanusiaan itu pun hilang di dalam diri manusia itu. Bahkan ada anak yang mampu sanggup membunuh ibu ayahnya sendiri, membunuh istrinya, anaknya, wal'iyadzubillah min dzalik. Ini membuktikan bahawa manusia ini ada sifat ganas tu, syahwat seperti binatang buas. Ada. Yang kedua asyahwat al-bahimiyah. Jadi as-sab'iyah ni maksudnya al-ghadabiyah, sifat syahwat yang buas, marah, ego, nak menang seorang, ni ada ni. Yang kedua sifatnya seperti binatang ternak. Bagaimana sifat binatang ternak tuan-tuan? Tuan-tuan bacalah ayat Al-Quran 30 juzuk, berdakwalah dekat telinga lembu. Dia faham tak tuan-tuan? Dia tak faham. Ada orang yang tuan-tuan betul-betul di sebelah rumah dia masjid majlis ilmu, ada majlis ilmu, tapi dia memang tak peduli pun. Bahkan dinasihati, tak kisah. Kenapa ni? Kamu dah mampu, kenapa tak laksanakan haji? Kenapa tak daftarkan diri lagi? Tak apalah. Tak apalah, belum dapat lagi suhu, belum dapat suhu. Allahu Akbar. Jadi syahwat yang kedua seperti binatang ternak. Al-an'am, al-bahaim, lembu, unta, kerbau. Ni, kambing, sifat-sifat binatang ternak ni. Mereka hanya memikirkan perut sahaja. Mereka tahunya makan, tidur, tanpa peduli bab akhirat. Bukan salah ya tuan-tuan ya kalau tuan-tuan pula makan tidur, salah kalau bukan ini maksud saya. Dia dalam hidup dia 2 tu saja. Tak ada ibadahnya, tak ada menuntut ilmu, tak ada kebaikan yang lain, itu maksudnya. Jadi sama seperti binatang ternak.
Dia tidak merugikan orang lain, dan orang lain pun tidak mendapat apa-apa keuntungan ketika dia hidup tu, tak ada apa pun. Lain halnya kalau manusia ini seperti yang disebut oleh Imam Ghazali, 3 level manusia ini dalam kitab Minhaj Al-Abidin. Ada manusia ini yang darjatnya levelnya seperti malaikat, ada manusia ini yang levelnya seperti binatang buas, ada pula binatang buas yang berbisa, dan juga ada seperti binatang ternak. Yang paling bahaya itu adalah binatang yang berbisa. Wujud binatang berbisa ini sangat berbahaya bagi kita. Betul tak tuan-tuan? Tapi kalau binatang ternak, adakah kambing membahayakan tuan-tuan? Tidak. Dan tidak ada pun manfaat apa-apa pun. Tapi kalau binatang yang berbisa dan buas, tentu kalau kita dekati ini berbahaya. Ada manusia seperti itu. Jadi syahwat binatang ternak ini ada tuan-tuan. Maknanya dalam hadis ini jangan tunduk dengan syahwat binatang ternak tu. Jangan kalah dengan itu maksudnya. Jangan kalah dan tunduk dengan syahwat binatang buas dan berbisa tu. Itu maksudnya. Bagaimana saya nak mengalahkan syahwat? Salah satunya dengan ilmu, iman, sabar. Dan yang ketiga ada nama syahwat. Ni yang lagi dahsyat. Syaitaniyah. Keinginan seperti syaitan. Saya mau tanya tuan-tuan, apa yang dinakkan oleh syaitan? Pasti semuanya buruk. Betul tak tuan-tuan? Tak ada langsung keinginan syaitan ni untuk menjadikan kebaikan bagi anak Adam ni. Semua buruk. Tujuan dia nak menyesatkan, nak menjadikan manusia ini lupa kepada Allah. Semua perkara yang buruk. Ada tak manusia seperti ini? Ada tuan-tuan. Ada yang syahwatnya seperti itu. Dalam hati dia kalau boleh, dia nak bawa orang lain buat buruk sahaja. Dia tak suka benda-benda yang baik. Kalau ada orang nak buat baik, dia halang. Dia halang. Syaitan, dia halang tak tuan-tuan nak melakukan kebaikan. Demi Allah saya katakan tuan-tuan, jangan fikir dah selepas solat maghrib, anda duduk di majlis ilmu ni, oh anda sudah bebas daripada iblis dan syaitan. Apa kata sumpah iblis dalam hadis Al-Qudsi? Wa izzatuka wa jalalik ya Rabb. Inni la abrahu an ughwiya ibadak ma damat arwahuhum fi ajsadihim. Demi kuasamu ya Allah, aku bersumpah tidak akan pernah membiarkan anak Adam ini berada di jalan yang benar selama ruh mereka ada di kandung badan. Maknanya orang yang sekarat nak meninggal pun masih lagi ada ruhnya, masih lagi mendapat gangguan dan ancaman daripada syaitan dan iblis tuan-tuan. Dia tak dapat menggagalkan anda solat. Caranya dia jauhi anda daripada khusyuk solat tu. Ini namanya satu daripada iblis yang ditugaskan untuk menghasut dan memusnahkan khusyuk orang-orang yang solat. Ini namanya khanzab. Sebab itu pada waktu solat, ketika kita rasa tak khusyuk, ini pernah direport oleh seorang sahabat bertanya kepada Rasulullah, kenapa Rasulullah susah betul saya nak khusyuk dalam solat ni? Zaka khanzab. Itu adalah syaitan yang bernama khanzab yang sedang mengganggu kamu tu, sukar kamu nak khusyuk. Kalau kamu rasa seperti itu dalam salat, maka fal tata'awwadz billah, baca a'udzu billah, kemudian at-tafl, maknanya kamu meludah 3 kali di bahagian kiri. Itu maksudnya. Tak mesti keluar air ludah. 3 kali. Bolehkah saya buat benda dalam solat? Boleh. Bolehkah saya baca a'udzubillah dalam solat? Boleh. Memang solat itu tempatnya membaca doa, zikir dan baca Al-Quran. Tetapi saya ulang sekali lagi. Ketika anda baca a'udzubillah, pada saat anda tadi baca Al-Fatihah, Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillahirabbil alamin, Ar-Rahmanirrahim. Tiba-tiba anda rasa susah nak khusyuk ni. Anda pun mengamalkan apa yang diajarkan oleh Nabi tadi. Anda pun baca, dah baca Malik Yaumiddin, kemudian anda cut.
A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Anda tak boleh sambung iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Anda wajib ulang balik Al-Fatihah tu. Karena Anda sudah putuskan dengan a'udzubillah. Dan dengan sesuatu yang tidak ada kena mengena dengan surah Al-Fatihah. Ini bermakna kalau Anda teruskan, Anda membaca surah Al-Fatihah hanya 3 ayat sahaja. Ayat Bismillah Anda tak baca, Alhamdulillah tak baca, Ar-Rahman Rahim Anda tak dihukumkan dibaca, dan juga Malik Yaumiddin. 4 daripada 7 ayat Anda tinggalkan. Sebab itu tidak sah Al-Fatihahnya, tak sahlah solatnya. Ini penting ya dalam bab fiqhnya juga tuan-tuan yang dirahmati Allah. Jadi, hawa muttaba'un. Manusia yang mengikuti syahwat. Syahwat apa? Binatang buas, berbisa, binatang ternak, dan syahwat syaitan. Bagaimana yang dinakkan oleh Nabi dalam hadis ini? La yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu tabi'an lima ji'tu bi. Tidak sempurna imanmu, kata Rasulullah. Bila sempurna iman kita, tuan-tuan, sehingga Anda mampu menjadikan syahwat dan hawa nafsu Anda tunduk terhadap risalah yang aku bawa, yaitu Al-Quran dan juga sunnahku, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Juga saya ingin sampaikan bukan sesuatu yang mudah. Ketika bertembung kepentingan diri Anda dan juga kepentingan agama Allah. Maknanya apa yang disuruh oleh Rasulullah kadang-kadang bertembung dengan kepentingan dunia kita. Ini mampu tak kita kedepankan kepentingan Rasulullah untuk agama kita, bukan untuk Nabi sebenarnya. Tapi kita kata tak apalah nanti. Saya lebih pentingkan dunia saya dulu. Na'udzubillahi min dzalik. Dan pahami apa yang dimaksud dengan mencintai dan mengasihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian yang ketiga yang membinasakan manusia ini adalah i'jabul mar'i bi nafsi. Manusia yang ujub terhadap dirinya sendiri. 3 yang membinasakan. Kedekut, yang tunduk kepada hawa nafsu yang buruk, kemudian ujub terhadap diri sendiri, perasaan, ya. Kemudian ada 3 yang menyelamatkan manusia, kata Rasulullah dalam hadis ini, al-adlu fil ridha wal ghadab, mereka yang adil, sama ada pada waktu dia marah ataupun pada waktu dia tenang. Yang kedua, al-faqru fil ghina wal faqir, orang yang berjimat, maknanya saya sebutkan sebelumnya, hemat, berjimat dengan kedekut ini 2 perkara yang tidak sama, tuan-tuan. Jimat ini maksudnya kita berada di tengah, tidak kedekut, tidak membazir, itu maksudnya. Hadis ini al-qasdu, bila pada waktu Anda senang ataupun susah. Yang ketiga, yang menyelamatkan manusia ini tadi kata Rasulullah adalah khasyatullah fis sirri wal alaniyah. Mereka yang senantiasa takut kepada Allah, sama ada secara terang-terangan ataupun tersembunyi. Anda di luar rumah Anda, dalam bilik Anda, Anda tetap takut kepada Allah. Kemudian ada 3 yang menghapuskan dosa manusia. Yang pertama, alhamdulillah, kalau Anda niat tadi, intidharus salah ba'da salah. Niat menunggu solat yang berikutnya selepas solat. Tadi solat maghrib, Anda niat nak menunggu solat isya, Allah hapuskan nih dosa-dosa manusia itu. Yang kedua, isbagh al-wudu' fis sabari atau fis sabarat, menyempurnakan wudu' pada waktu dia rasa tak selesa, pada waktu sejuk yang sangat, tapi tidak membahayakan, memudaratkan, dia paksakan berwudu'. Ini menghapuskan dosa, kata Rasulullah. Yang ketiga, naqlul aqdam ilal jama'at. Mereka senantiasa melangkahkan kakinya untuk berjamaah, salat ataupun berkumpul dengan orang-orang yang soleh. Dan 3 perkara yang Allah angkat dengannya darjat manusia. Apa 3 perkara, tuan-tuan, yang kalau kita buat Allah angkat darjat kita? Yang pertama, it'amut ta'am, memberi makan kepada orang lain, terutamanya orang-orang yang sangat memerlukan.
Yang kedua, ifsya'us salam, yaitu menyebarkan salam. Assalamualaikum, bukan jawab ya. Kalau waalaikumsalam ini raddus salam, hak. Tapi kalau ifsya, Anda yang mula dulu. Ini yang mengangkat darjat. Karena ketika ada yang memulakan assalamualaikum, hak dia yang mengucapkan assalamualaikum dari untuk Anda jawab. Tapi kadang-kadang sedihnya tuan-tuan, ketika kita pergi contohnya di satu tempat jabatan atau di mana-mana, dengan sombongnya mereka yang ada jawatan di katakan tempat duduk, kerusi, di counter yang hebat, assalamualaikum. Jawab pun tidak, orang Islam. Ya Allah, hebat sangat kah kamu, mati pasti kain putih yang kamu bawa. Bukan jawatan kamu yang ditanya oleh mungkar nakir yang membedakan kamu dengan orang lain. Ini kadang-kadang adab, etika, attitude manusia, manner tuan-tuan. Salam pun dah malas nak jawab, sombong. Apatah lagi yang mengucapkan salam tu nampak lekeh. Padahal tidak seperti yang diajarkan oleh Rasulullah. Yang ketiga, nak mengangkat darjat manusia ni, as-salatu fil lail wan nasu niyam. Banyakkan menunaikan salat di waktu malam ketika manusia tidur nyenyak. Ni 3 perkara kalau Anda lakukan, Allah angkat darjat manusia tersebut. Wallahu a'lam bissawab. Insyaallah pertemuan berikutnya kita akan masih lagi membicarakan tentang hukuman dan balasan bagi orang-orang yang bakhil dan juga kedekut. Kita baca kafaratul al-majlis. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. اللهم ربنا زدنا علوما وتنفعنا في الدين والدنيا والآخرة. اللهم اختم لنا بحسن الخاتمة ولا تختم علينا بسوء الخاتمة. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك وطاعتك يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين والحمد لله رب العالمين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.